biasa bagi yang menggunakannya. Jumpa lagi bersama saya di channel YouTube Bolang Tubaba ya. Hari ini kita mau ngebolang sarang burung rencananya. Nah, kita ada di salah satu kebun sawit warga. Di sini banyak sekali sarang terucuk dan jalak. Emprit kaji, saya sering panen di sini. Jadi kita cari, siapa tahu di sini ada hasilnya karena ini kan musim kawin. Mudah-mudahan aja kita berpoin hari ini. Ikuti terus perjalanan saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Ada suara indukan terucuk gelisah di dekat sini. Nah, dengar kan? Kemungkinan ada sarangnya di sekitar sini. Coba kita cari. Tuh indukannya. Oke guys, kita temukan sebelah kiri saya. Kita nggak tahu ya ada isinya apa enggak. Tuh. Nah, tuh kelihatan kan? Seharusnya memang ini sih, karena memang indukannya gelisah, sangat gelisah sekali. Mantap guys, kita temukan dua. Anakannya 2 ekor, sudah siap diunduh guys. Nanti kita unduh, oke? Mantap. Tuh indukannya di atas sana gelisah. Di sini saya sering nemu sarang terucuk ya. Pernah ngunduh di sini sekali, terus kemudian anak jalak kebo. Oke, kita cari lagi yang lainnya. Apa tahu masih ada. Oke mas bro, saya nemu sarang emprit kaji tuh. Kita lihat dulu ya, apakah ada isinya atau tidak. Sepertinya ini masih baru nih. Ada telurnya. Ada telurnya. Ada telurnya, kelihatan kan? Nah, 3, 4. Ada telurnya 4 biji. Mantap. Pendek sekali. Ini sangat rawan dengan predator ya. Tapi mudah-mudahan bisa selamat lah. Harus dari seleksi alam. Kita cari yang lainnya lagi. Banyak sekali suara indukan terucuknya. Kita jalan-jalan lagi. Banyak suara indukan gelisah, indukan terucuk gelisah. Apa yang tadi saja atau masih ada yang lainnya? Kita cari ya. Sarang terucuk nggak pernah tinggi guys nyarangnya.
agak depan sana guys. Yang tadi di sana sarang kerucuknya. Burung elang. Uts. Kita nemu sarang kerucuk lagi. Telur 2. Mantap. Mantap. Mantap guys, telur 2. Wah, dapat 2 poin sarang kerucuk. Suara indukan kerucuk gelisang lagi guys. Apa mungkin yang kita temukan tadi? Indukan tilang juga ada. Banyak sekali burung di sini. Nemu sarang burung lagi mas bro. Sarang burung kerucuk. Uts, suara anak. Suara anak. Benar sekali. Benar sekali. 2 ekor. Masih sangat kecil. Nah. Lagi. Sangat rendah dia bersarangnya. Banyak sekali di sini mas bro sarang kerucuk. Suara anakan burung. Prit kaji. Kita lihat. Begini dari sini nih. Ada anaknya. Kok cuma digeletakin gini modelnya ya? Wih, anakan prit kaji. Tuh, tapi masih ada telur yang belum netas nih bro. Tuh, anaknya ada 3. Nah, prit kaji indukannya tadi terbang. Kita bawa pulang juga. Geletak di bawah cuman.
Tuh apa emang cuma 3 atau ada yang jatuh? Saya dengar suara anakan burung, ternyata ampit kaji. Poin lagi kita mas bro. Nah 3 ekor ampit kaji. Indukannya sudah terbang, sudah kabur. Malah keluar dari sarang. Sabar le. Tenang sayang, tenang. Jatuh. Kita ambil lagi. Masuk. Terpaksa saya matiin dulu kameranya. Nah, tangan satunya megang burung. Oke, sudah di motor. Nah ini tadi sama ini anakan terucuk. Nah ini sarang terucuk yang kita temu tadi, ada anaknya 2, masih kecil tapi ya, masih indil. Nah ini kita biarkan saja. Oke, kita cari yang lain lagi. Poin banyak hari ini mas bro. Ada sarang burung ampit kaji lagi ini di pinggir jalan. Kita lihat dulu. Apa isi di dalamnya? Nah. Telur. Tuh dia, ada banyak telurnya. 5, 6. Ngeblur kameranya ya. Sebentar. Nah, fokuskan. Oke, ada banyak. Nah, 2, 4, 5. Yang tadi 4, yang ini 5 telurnya. Kemudian kita poin anakan berkaji juga. Ini bulan puasa ini mas bro. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankannya. Ini motor kita tadi karena sudah mentok, barisannya mentok sama kayak warga. Kita cari yang lain lagi pinggir jalan. Saya melihat ada sarang burung ampit kaji. Baru mau buat dia. Tuh, belum jadi. Rumputnya masih basah. Pulang ini mas bro. Sudah di dekat jalan jalan batu ya, utama. Saya mendengar ada suara burung sokon gacor di sini indukan. Dan ternyata itu dia sarangnya. Nah, kelihatan ke mas bro. Sayang tinggi sekali, jadi kita nggak bisa mantau. Tapi nanti kalau sudah kedengaran suara anaknya baru kita cek. Nah, tuh indukannya datang. Tinggi sekali mas bro.